На этих снимках каждый герой. В один миг сломали судьбы, мечты и планы на будущее. Для этих сотрудников силовых структур, которые исполняли свои служебные обязанности, 2004 год стал роковым. На мемориале памяти и славы почтить память погибших в годы Великой Отечественной и в новое время собрались общественники, ветераны МВД и действующие сотрудники. К собравшимся обратился председатель Народного собрания Ингушетии Магомед Тумгоев. Нестабильное время, погибали наши сотрудники, поэтому мы разделяем боль с родными, и мы помним о них тоже. Поэтому для подрастающего поколения это должен быть примером. Дала вай мохк лораболба воча хӀамах, ираз, беркат хилда хӀаране цӀагӀа. Сегодняшняя дата для нашей республики скорбна вдвойне. Оба события унесли немало жизней наших земляков. Всего, по данным, в ночь с 21 на 22 июня погибли 98 человек. Ещё 104 были ранены. К собравшимся на мемориале памяти и славы обратился и герой России Абубакар Костоев. Сегодня важно помнить и тех, кто мужественно сражался на полях Великой Отечественной, приближая победу, и тех, кто в 2004-м сражался с теми, кто напал на республику. Многих из числа погибших я знал лично. Выполняли любую поставленную задачу руководства Министерства внутренних дел республики, Министерства Российской Федерации. Дала къахетам болба царах, Дала гешт долда, деза моттиг Дала даькъала йолда. 21 июня 2004 года банда Басаева одновременно атаковала здание республиканского МВД, базу 137-го погранотряда ФСБ в Назрани, городской отдел внутренних дел, склады МВД, база ОМОНа и ГУВД города Карабулака и станицу Слепцовская, ныне город Сунжа. Ими также были захвачены блокпосты на федеральной автомагистрали «Кавказ». Непосредственные боевые действия начались поздно вечером, около 23 часов. Всех сотрудников правоохранительных органов в ту ночь начали вызывать на службу, а к этому времени бандиты уже заняли позиции на въезде в Назрань и по всему центру города. Их основной целью были люди в погонах. В налёте, по данным МВД, участвовали более 500 боевиков. Байна мел байна сотрудник, берригаш сона бовзаш бар. Царца болх баь ва со. ТӀаккха аз болх бу дукха ха я с 83-го года. ТӀаккха дийна долаш кегий нах бар. Обычно саг леш хилча, дика мара ламашлу. ТӀаккха примерно уж, нагахьа уж байна бецаре, кхыбола саг вар вала везаш. Цар шоашта тӀакхаьчар вийна вийца бийсанна. Цар фу даьд аьлча, да, бийсанна 10 сахьат долаш нах чуботтабий, тӀаккха тревога объявить бола, хьабоагӀаш бола нах никъ сувцабеш цар, удостоверени хӀама яьккхилгахьа, мала ва уж сотрудник ва, уж Ӏайхаб уж. Эггара чӀоагӀа цу бийсанна хӀама тӀакхаьчар, зе тӀакхаьчар ба, да, ГӀазий-Юртара, село Гази-Юрт, цигара Урчиевы. Цу цхьан бийсанна кхо саг валар цар. Даи ши воӀи, тӀаккха доккха хӀама из деций. Дала гешт долда цар, Дала къахетам болба, Даьла йола цар. Я хотел бы сначала сказать бы о тех ветеранах Великой Отечественной войны, которые воевали, отважно воевали наши соплеменники. И первые месяцы, в годы войны, героем был наш защитник Брестской крепости Барханоев. И о тех наших ветеранах, которые в день нападения на Ингушетию защищали нашу республику. Дала гешт долда байначарех. Эсма совгӀат долда цар массанена. 21 июня 2004 года подведомственные Назрановскому ГУВД сотрудники пункта централизованной охраны также были на рабочем посту, когда услышали снаружи крики «Сдавайтесь!». В ту ночь Асет Ташхоева работала за пультом. Женщина моментально передала тревожный сигнал и начала звать на помощь. Те минуты, как признаётся Асет, были самыми страшными в её жизни, но никто не думал отступать назад. Сийна цӀи яр духхьал чура аре дакъий доадеш, боабеш, гранатомёт чу, пулемёт, автомат. Сутки дӀаилла, минуте вийна унзара деций из вайга. Са халлаза тӀом. Цун духхьал царна духьал эттад, царна новкъост деш, ара етташ, ший етташ, духхьал сахарна даьннад тхо. Юхе дӀабахале чу итияр тхо, цар латийра тхо зани. Унзара бийса мер йиг. 21 на 22 июня число хьалъяьца, хьалхарча динча число хьалъяьца. Из тхо-м хӀама хьадар цар. Даь бац уж, хӀанз да, из гаьна бац уж тхо окружать даь. Йоккха КамАЗ етта тӀабаьхка уж. Уж еррига банд. Каждому, кто потерял в ту роковую ночь своих товарищей, друзей и родственников, тяжело говорить и вспоминать страшные дни, но память незабвенна. Испытаний, конечно, было много, но спустя годы нам удалось переломить эту ситуацию, и сегодня мы по праву можем сказать, что Ингушетия — один из самых спокойных и безопасных регионов России. Но в сердце каждого из нас память, которую мы будем хранить вечно. Лина Сычоева, Магомед Дидигов, Новости 24.